Spasthaisteal, dain beag seo leathanach an óca hain. Téma an spás, spasthaisteal. B. Freagar na ceistena seo I a chópláir. Is féidir fechan siar leathanach nóca le cabhar leat na ceistena seo a ragart. Iver a hain, céin bhliain a thaisteal an chéadár amach sa spás. Iver a dó, céimhéad bliain in níos sin a landáil na chéadír an ngealach. Iver a trí, thóg siad an spásarthach seo in 1980 hain, céin spásarthach. Iver a chathair, an chéad bhean sa spás, cáad a bhar an mission. Iver a cuaig, céin fá chur na hólatha anmhatha chun an spás ribh roioine. C. Léin na férachaí sa chód seo faoin stáisiún idirnáisiúnta spás. Críocnig an tal tíos leis na focail an leathanach seo. An chéad éireann, expedition a hain bhí trúr ann I 2000. Fuireann 6 bháil de gná. Cáad a anan siad an, 6 bhí. Cé a thóga, daoine ó chuaig hir 10 dhiafrúla. Cé chun mór satá sé, níos mó ná tach 6 heomar leapa. Cé bhéid seomra atá an, 40, na cín seo san áireamh, 2 thiaistin, 2 heomar folca, 2 gymnásium bheoga agus 3 héithearlinn óíochta chun turganmh dhéanamh. Cad bhí seomraí leapa. Ní léon seomraí leapa ann ach tá 6 cochail an le colla iontu. Fáinne sé cuacht ó fanéil mhór a gréine. Cé nó cad a bhanistíon an stáisiún, 52 riomhra. Cé chun minic is a hain sé fithis timpeall an domhan, gach nóca nóméid. Thosaigh siad ag tógáil an stáisiún idirnáisiúnta Rudéigean in 1998. Chabhraigh 5 hir dhéag le tógáil an stáisiún. Chónaigh an chéad Rudéigean bord 2 bhliain aníos sin. Bhí Rudéigean sa chéad éireann agus expedition a hain an tanam a bhí orthaí. Chónaigh níos mó ná carach a fuireann an Rudéigean idirnáisiúnta spás ó hin. Bíonn seisir san éireann de gná agus fanan siad bord feadh 6 Rudéigean. Banistíonn an éireann an stáisiún Rudéigean spás le cabhar ó 52 Rudéigean. Déanann siad turganmh sna 3 héithearlinn Rudéigean. Ní léon Rudéigean an stáisiún idirnáisiúnta spás. Codlaíonn na buail fórna a gceann na 6 chochail atá bord. Tá mála culata ceangolta den bhalla I ngach cochail culata. Fáin an stáisiún idirnáisiúnta spás cuacht ó fanéil Rudéigean agus tá siad le chomór le pórc pella. Glúiseann an stáisiún go tapa. Tógann sé nóca nóméid le dul timpeall an Rudéigean.